א גוט מארגן! ערב שבת זכור! ערב שבת זכור, ערב שבת פרשת תצוה, יום שישי פרשת תצוה, אונז גיימיר יעצט ענדיגן השלמת הפרשה, מיר גיימיר לערנען משנה מסכת פרה, וואס דאס איז דאך אויך א ענין פון יעצט מען גייט בויען די בית המקדש, מען גייט בויען די משכן, דארף מען האבן די אפר הפרה, מען גייט לערנען גמרא, מען גייט לערנען זוהר הקדוש, רבותי אפילו עטס האט נישט קיין געדולד צו לערנען די גאנצע השלמת הפרשה, fast forward צו די זוהר, ס'איז צוויי דריי מינוט, ס'וועט דיך געבן אזויפיל געשמאק אין די הייליגע שבת קודש, און הלכה פון די הייליגע רמב ם, און מוסר, There's nothing better than that, און די שענסטע part איז ווי ס'ענדיגט זיך די מוסר די הייליגע חידא ענדיגט צו. So לאמיר אריינגיין ביי די היינטיגע שיעור זאלט עטס וויסן איז געספאנסערט מאחד מבני החבורה. ברוך השם אז אונזערע בחורים דא זענען זייער זייער טויגליך, ווען איך זאג טויגליכע מיין איך שוין טויגליכע שעל גבי טויגליכע, און איינער פון די טויגליכע ביי אונז איז דא וואס חוץ פון דעם וואס ער לייגט זיך אריין בראש וברובו צו העלפן סיי פאר די מוסדות דא אין די שיעור און סיי אז ס'זאל זיך פארשפרייטן ווייטער ממש יומם ולילה לא ישבותו, איז ער אויכעט איינער פון די גרויסע חשוב'ע בונים, ער האט א קאמפאני פאר זיך, attention שדכנים! דא רעדט מען פון serious business, serious dealers, serious builders, דא רעדט מען פון א קאמפאני וואס הייסט Tempo Builders, ער האט די tempo, ער ווייסט ווי אזוי צו בויען, אבער פונקטליך, ער איז אויסגערעכנט, און מענטשן פון די גרעסטע און פון די שענסטע הייזער ווערן געבויט דורך אים, און אויף אים האב איך געזינגט, האב איך געזאגט אז ווען משיח וועט קומען, גייט מען די בית המקדש אויפבויען, גייט מען זינגען נמבא דיין טעמפל שירה, אלזא שירן אלזא באלד אין אונזערן טאגן שירה, יא שירן און בויען און בויען און בויען, נמבא דיין טעמפל שירה. So Tempo Builders, רבותי ווער ס'קען מאטי האלפערן זאל אריינשיקן פאר אים א thumbs up און א שכוח פארן ספאנסערן די שיעור היינט ערב שבת, און אויכעט פארן זיין אזוי געטריי און איבערגעגעבן פאר די שיעור, און ער איז איינע פון די אחד הטויגליכע, אחד מן הטויגליכע, וואס ס'קומט זיך אים א ריזיגע שכוח, ער העלפט ארויס א געוואלד מיט דעם שיעור, און מערצעשעם אזוי ווי מ'וועט זען ס'קומען אויף נאך און נאך events יעצט, as we speak, פלאן מיר אונז מיר יעצט אויף ראש חודש ניסן, לייגטס אוועק דעם date ראש חודש ניסן וועט זיין לשם ולתפארת, מ'וועט נאך מפרסם זיין פונקטליך די מקום און אלע details, אבער אלע די מעשה'לעך וואס עטס האט געהערט ווי איך האב אנגעהויבן, ספעציעל דעם פארטוגאל מעשה וכדומה און נאך אזעלכע זאכן, וועלן מיר אם ירצה השם בעזר השם יתברך, אונז האלט מיר יעצט ביי די לעצטע פלאנירונגען, גיימער אם ירצה השם מודיע זיין אלע details די קומענדיגע וואך, אין די וואך פון פורים ווען מודיע זיין אלעס, פארוואס זאג איך עס יעצט, ווייל מענטשן וואס פלאנירן פאר פורים צו זאל מען גיין נאך געלט צו נישט, ווער ס'וויל העלפן די מוסדות, זאג איך ווען משיח וועט קומען וועט מען ווייזן מיטן פינגער, די זענען די אידן וואס האבן מקרב געווען די גאולה, ווייל די גאנצע וועלט, מענטשן שרייבן מיך זאלסטו וויסן אז די וועלט לערנט תורה וועגן דיך, זאג איך וועגן מיך? איך לערן נאר פאר, ווען מענטשן וואלטן מיך נישט אויסגעהערט מיין איך עס וואלט נישט געווען אזוי consistent, but די פאקט אז עטץ הערטס עס צו, די פאקט אז ער געטס מיר חיזוק, מענטשן call ן מיך אריין כסדר מיט אזעלכע שיינע חיזוק שמועסן, אז איך קען ווען צאמנעמען די אלע חיזוק שמועסן און עס לייגן אויף איין שיעור, וואלט עס גענומען אפאר שעה, און ס'וואלט ארויפגעגאנגען א האר פון קאפ וויפיל זאכן דאס האט שוין געטון, ס'מאכט מיך emotional און איך פיל goosebumps ווען איך רעד וועגן דעם, וויאזוי מענטשן ווערן נענטער און נענטער צום אייבערשטן, מענטשן וואס האבן געפילט ווי זיי זענען ווייט, חלילה וחס, זענען געוואר געווארן זיי זענען בכלל נישט ווייט, זיי זענען אמת'דיג נאנט צום אייבערשטן, און די תורה איז לא בשמים היא ולא מארץ לא מעבר לים היא, ס'איז בפיך ובלבבך לעשותו, ס'ליגט אין דיין מויל, דו קענסט עס עפענען און הערן, בלבבך ס'ליגט אין דיין הארץ, tune אריין, call אריין די hotline, seven one eight 400 7769, אדער קוקטס אריין אין די צען אין די platforms זענען דא לראייה לצפייה, מען קען עס זען אויף אידיש twenty four וואס האט יעצט גע launch ט גראדע די די פורים אפטיילונג דאס יאר איז אויסערגעווענליך מענטשן call ן מיך אריין אז ס'איז dangerous זיי האלטן עס אינמיטן אויסהערן און זיי עסן און זיי האבן זיך כמעט גע choke ט און במילא בעט איך ענק ווען עטס הערט עס אויס זאלט עטס נישט עסן עס זאל זיין רואיגערהייט עס אויסהערן ס'איז דא אפאר שעה פון entertainment אויף אידיש twenty four ווי עטס קענטס אויסהערן די קול מבשר פורים אפטיילונג וואס איך טוה במשך שוין די לעצטע איבער 25 יאר, די אייבערשטער העלפן ווייטער. איך זאל האבן די כח ווייטער צו טון, ווייל דאס יאר האב איך נישט געהאט צופיל כח, איך בין געווען busy צווישן די חק שיעור, אנגרייטן, פארלערנען, אנגרייטן, פארלערנען, אויכעט מאכן דעם דעם קול מבשר, so שכוח ר' זלמן ווידער פאר דעם, און במילא אז איך זע מענטשן, טייערע אידישע קינדער וואס זאגן מיך איך ווער נענטער, איך פיל נענטער צום באשעפער, געבט עס מיך אויך אן emotion, איך זאג רבונו של עולם איך וויל אויכעט נענטער ווערן, איך וויל אויך נענטער, so שכוח פאר די אלע וואס sponsor ן, שכוח די אלע וואס call ן מיט א sponsor, שכוח די וואס אלע שיקן א thumbs up, וואס אלע וואס זיי like ן עס און לייגן עס אויף זייער status, און שיקן עס ארום, און מאכן WhatsApp groups, וואו זיי האבן פארשפרייט אז אידן זאלן לערנען תורה יעדן טאג. ס'מאכט א גוטע feeling, מענטשן פארציילן מיך, זיי פילן physically גוט נאכדעם. ס'איז א שעה צייט וואס זיי געבן פארן באשעפער, דאס איז זייער קרבן. זיי געבן א שעה אוועק פאר, זיי מיינען זיי געבן עס פארן אייבערשטן, אבער דערווייל ווערן זיי געוואר זיי געבן עס פאר זיך. זיי פילן אליינס זיי ווערן נענטער מיט דעם, און זיי פילן ווי זיי ווערן אנגעטון מיט תורה. זיי דרייען זיך ארום מיט א נייע בעקעטשע, די בעקעטשע איז תורה. זיי פילן ווי זיי זיי זענען אנגעטון, ארומגענומען, און נישט נאר דאס, די חק איז דאך אכט לימודים, אדער ניין זאגן מענטשן, ווייל זיי לערנען אונזערע ערשטע 10 מינוט אויכעט אלס א לימוד. און זיי נעמען די זאכן און ס'קומט זיי אונטער דורכאויס די וואך, דורכאויס יעדן טאג, און זיי קומען אריין זיי גייען, אה, דאס האט מען געלערנט אין משלי, אה, דאס איז א זוהר וואס האט מען געלערנט יעצט, אה, דאס איז דאך די גמרא זאגט דאך יעצט, אה, ס'איז די זעלבע זאך וואס רבי אלי האט יעצט פארגעלערנט איז דאס יעצט. אזוי הערן מענטשן און זיי ווערן criss-cross ן. אזוי ווי איינער האט מיך יעצט פארציילט דא, אז ער האט גערעדט מיט איינעם פון די אידן אין סאטמאר אין, אין, ווי האט ער געזאגט, אין אברכים? ער האט געזאגט אז זיי האלטן מיט די שיעורים, וואס האט משה פארציילט יעצט? אין סאטמאר אין. אין סאטמאר דא אין אין. One. One. וועלכע איז One? די עכטע, יא? So, אין סאטמאר One זאגט מען אז אז אידן וואס האט נישט גע'חלומ'ט זאגן זיי יא דאס איז די גאנצע discussion, מען לערנט עס דורך, מען חזר'ט עס איבער, מען גייט, אשריכם! אשריכם! רבותי איך וויל ענק זאגן, thank you. נאר מענטשן זאגן מיר איך פיל אזוי alone, איך פיל lonely אויף די וועלט, but ווען איך לערן מיט דיך פיל איך ווי איך האב א חברותא. So וויל איך ענק זאגן, די וואס הערן עס צו אליינס, איך בין מיט ענק יעצט. ווי עטס זענטס נאר, איך בין מיט דיך יעצט. איך בין מיט דיר יעצט, און זאלסט וויסן אפילו איך ווייס נישט ווער דו ביסט, אבער איך לייג אריין מיין גאנצע מחשבה אין מיין הארץ יעצט, אז איך בין מיט דיר א חברותא'שאפט יעצט. איך זיץ יעצט און פיל אריין דיין נאמען, איך זיץ מיט, זאג דיין נאמען הויך, איך מיט דיר מיט, יא. איך לערן מיט דיך בחברותא דא, ווייל אליינס קען איך דאס נישט לערנען. איך מוז עס לערנען, איך האב דא די פאר בחורים וואס זיי האלטן מיט, ברוך השם, חלק פון די בחורים זענען נאך אלץ אין ארץ ישראל, זענען stranded, אדער אויף די books הייסן זיי נאך אויף צל, but איך ווייס שטילערהייט אז זיי זענען שוין דא יעצט צוריק. כ'האף ס'האט זיך אנגעהויבן געהעריג, יעצט איז א פורים, דאס איז אזוי אביסל אויסגעזען אביסל צעלאזט דער עולם. אבער איך וויל ענק invite ן אויכעט, אם ירצה השם די קומענדיגע וואך העט זיין פורים אינדערפרי, נישט דא קיין שום מעשה, נישט קיין שום תירוצים, פורים אינדערפרי העט זיין א שיעור, יעדער איינער איז invited, איך ווייס אז ס'איז דא א זמן פורים צופרי ערגעץ וואס די עולם איז, מ'ווייסט נישט פונקטליך וואס מ'טוט, ס'האט נישט קיין סדר היום נאך, מ'מאכט נאכנישט קיין סעודה, מ'האלט נאך אדער פארן דאווענען אדער נאכן דאווענען און מ'איז צומישט, דעמאלט האט עטס אויסהערן די שיעור. פון די הייליגע חתם סופר שטייט מורא'דיגע זאכן, ביי מגילה למגילה, דער וואס לערנט תורה דעמאלטס, די תורה גייט גלייך ארויף, איך וועל זאגן, איך וועל אראפברענגען די גאנצע לשון פערפעקט יענעם טאג, איך וועל עס מערטשעם אראפברענגען, און און מ'זאל זען כאטשיג, מ'זאל פארשטיין וואסערע גרויסע ענינים דאס איז, מ'זאל לערנען תורה. און ס'וועט זיין פארשטייט זיך אז ס'וועט זיין ברוח פון פורים, אז די עולם זאל הנאה האבן אויכעט, און מען זאל מען זאל גוט פארברענגען מיט דעם, ס'זאל זיין תורה מיט שמחה בטוב לבב. איז ממילא קינדערלעך טייערע, הייליגע ברידערלעך, אידישע קינדער, ווען עטס לערנטס תורה ווערט עטס נאנט צום אייבערשטן, עטס פילט עטס ווערטס אנגעטון מיט די לבושים, הייליגע לבושים וואס די אייבערשטער געבט אונז וואס הייסט תורה נביאים כתובים און אלע אנדערע לימודים וואס אונז גיימיר יעצט לערנען, ממילא וויל איך ענק זאגן אז אלעס איז מרומז אין די פרשה, אזוי ווי אונז גיימיר יעצט אנהייבן, אונז גיימיר שנעל דורך גיין וויבאלד ס'איז א קורצע פרייטאג, די עולם גרייט זיך יעצט אן אויף דעם שבת זכור, זכר, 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 עמלק, זכור את אשר עשה לך, איך געדענק איך פלעג לערנען אין שלעזינגערס האט מען, ר' בריסקער האט יעדע ווארט געהאט זיבן מינע וועגן וויאזוי צו זאגן, האט מען געליינט אפשר 20 מאל דעם זכור, זאל מען זאגן עשר, עשר, עמלק, עמלק, און תזכור, אלע מינע זאכן, תחת השמים לא תשכח, איינמאל אנקלאפן איינמאל מיטקלאפן, במילא די עיקר איז אז יעדער איינער זאל זיין גליקליך און צופרידן ווי אונז זעמער, זאל מען פילן נענטער צום אייבערשטן, דעם פורים זאל יעדער איינער פילן אזוי נאנט צום אייבערשטן, ווייל דארטן זעמער אונז, זאל מען פילן ווי אונז זעמער אין די שויס פונעם אייבערשטן כביכול, ווייל דארטן זעמער אונז, שבתי בבית השם כל ימי חיי, ושבתי בבית השם לאורך ימים, because where else am I? איך בין א גאנצן צייט בבית השם, all I have to do is open my eyes and allow it to feel it, allow it to understand it, זאלסט וויסן ווי דו ביסט, לאז דיך פארשטיין אז דו ביסט אין בית השם. So לאמיר אריינגיין און געוואר ווערן אז אונז זעמיר טאקע נאנט צום אייבערשטן. אה, די art. היינטיגע art איז זייער אינטערעסאנט, ווייל, געב א קוק, די מאמענט איז געקומען מיך אינטערוויוען, און די מאמענט האט אריינגעלייגט און זיי האבן צוזאמגעשטעלט פון אפאר בילדער, האבן זיי געמאכט art, דא, איך וועל דיך ווייזן דא, שימי וועסט אריינלייגן דא א א light up, א ווי הייסט נאר א close up, פון די מאמענט, און זיי האבן געשריבן צחוק לרבי יואל, האהאהא, אז ימלא צחוק פיני, צחוק, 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 צדיק און סיין זיך סיין זיך מתחלף, און טאקע זאל דער אייבערשטער העלפן אז איינער וואס לערנט חק טאקע איז באמת א צדיק. so צחוק לרבי יואל, מען קען זען דארטן אביסל די evolvement פון וויאזוי איך בין אנגעקומען פון שטולי און סוחי ביז צו פארלערנען, און וויאזוי רופן מיך די בחורים דא, וויאזוי רופן מיך דא? זאג עס הויעך. מגיד שיעור, האלא, ווייסט ווי triggered איך פלעג אמאל ווערן, האב איך געזאגט, רוף מיך נישט מגיד שיעור! האט מיך איינער פון די בחורים געזאגט, איך וויל נישט זאגן קיין ליגנט, but דאס ביסטו, דו ביסט די מגיד שיעור, דו זאגסט די שיעור. okay, ווילאנג איך האב realized אז עס איז נאר א פירוש אויף וואס איך טו, בין איך געווארן בארואיגט, ווייל איך האב נישט ליב ווען מען רופט מיך מגיד שיעור, מגיד שיעור, מען האט מיך גערופן מנהל, no, מנהל איז שוין, מנהל מיינט ער פירט עס, דאס דארף מען רופן מאטי זאל זיין מנהל. מגיד שיעור, okay. so יעצט דארף מען צוריק גיין דאס וואס מ'האט פריער גערעדט אז אונז קינדער די בני ישראל ווערן מיר נענטער דורך דעם וואס אונז לערנען תורה, און דאס איז מרומז אין די פסוק יעצט אין תצוה, כ"ט, פסוק ח'. אונז גיימיר גיין אביסל speed, אביסל שנעל, איך גיי נישט מסביר זיין צופיל מפרשים, אבער יעדער איינער איז welcome אריינצוקוקן אין מקראות גדולות חומש, אריינקוקן אין די חק, און זען אינעווייניג פאר זיך די טיפעניש פון יעדע ווארט, ס'איז מורא'דיג ווי דער אייבערשטער פארציילט אונז אלע בגדים וואס דער כהן גדול האט געדארפט, און אונז זעמער אלע כהנים, פארוואס? ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אונז זעמער ממלכת כהנים וואס מיינט זאגן אלע אונזערע לבושים זענען בגדי קודש, אלע אונזערע לבושים אונז האבן אן א רעקל, א הוט, א גארטל, די אלע זאכן זענען מרמז צו זיין צו דעם וואס די כהן האט געהאט, און וויבאלד אונז זעמער די כהנים פון אלע פון אלע גוים פון אלע פעלקער אויף דער וועלט, זעמער אונז די כהנים, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אונז זעמער אויך א גוי, ווייל איז דאך א גוי, א הייליגע גוי, ממילא דארף מען אונז זיך הייליגן מיט אונזערע בגדים, מיט אונזערע לבושים, זיין proud וואס אונז האמיר, און אריינקריכן מיט דעם. יעצט די פסוק זאגט אונז דאס וואס מיר פריער גערעדט, ואת בניו תקרב, און די קינדער זאלן נענטער, זאל זיי דערנענטערן, והלבשתם כתנות זאלסטו אנטוהן לבושים, א העמעדל, נישט ואת בניו תקרב זאלסט מקרב זיין דיינע קינדער, חלילה וחס מען טאר נישט מקרב זיין קיין קינדער, מען דארף מקרב זיין קינדער, מען דארף זיי נענטער ברענגען, והלבשתם כתנות זאלסט זיי אנטוהן כתנות, וחגרת זאלסט אנגארטלן, אותם זיי, אותם אבני, זיי מיט א גארטל, אהרן ובניו אהרן און זיינע קינדער, וחבשת להם. און זאל זיי אנבינדן אויף זיי מגבעות היטן, והיתה להם, ס'זאל זיין פאר זיי כהונה, א כהונה, ס'זאל זיין פאר זיי די כהונה, לחוקת עולם פאר אן אייביגע געזעץ, ומלאת זאל זיי אנפילן, זאל זיי אנפילן, יד אהרן, די האנט פון אהרן, ויד בניו, און די האנט פון זיינע זין, והקרבת את הפר, און דו זאלסט דערנענטערן דעם שטיר, לפני אוהל מועד פאר די אוהל מועד, וסמך אהרן ובניו, און זאל דערנענטערן אהרן און זיינע קינדער, את ידיהם, זייערע הענט, על ראש הפר אויפן קאפ פונעם שטיר, ושחטת, און זאלסט שעכטן את הפר דעם שטיר לפני ה' פארן אייבערשטן, פתח אוהל מועד, ביי דעם אריינגאנג פונעם אוהל מועד, ולקחת, און דו זאלסט נעמען, מדם הפר פון די בלוט פונעם שטיר, ונתת, און זאלסט עס געבן על קרנות המזבח, אויף די ווינקלען פונעם מזבח, קרנות איז קארנערס האבן מיר שוין גערעדט, באצבעותיך, באצבעך, מיט דיינע פינגער, משיח וועט קומען וועט ער ווייזן מיט די פינגער, ואת כל הדם, און דעם גאנצן בלוט וואס איז איבערגעבליבן, תשפך על יסוד המזבח זאלסטו גיסן צום אנגעברענט פונעם מזבח, so זאגט ער דא א אינטערעסאנטע זאך, אז מ'האט גענומען די בלוט און געגאסן אויף די מזבח, און מיט דעם האט מען expressed די נאנטקייט צום אייבערשטן, אז מ'האט געגאסן בלוט פארן מזבח. פארוואס זאג איך דאס? ס'וועט צוניץ קומען באלד. ולקחת, און זאלסט נעמען, את כל החלב המכסה את הקרב, די אלע, די חלב איז די פעטנס וואס ס'דעקט איבער די אינעווייניגסטע, די גדי, די אינעווייניג, די קרב, די אינעווייניגסטע אברים, ואת היותרת, דאס הייסט די red meat, די רויטע פלייש, על הכבד מיט אביסל פון די לעבער, ושתי הכליות און די צוויי נירן ואת החלב אשר עליהם, און די פעטנס וואס איז אויף זיי, והקטרת המזבחה, און דאס איז מקטיר זיין אויף זיין מזבח, אויפן מזבח, ואת בשר הפר, און די פלייש פונעם שטיר, דאס האט מען צעשניטן, ס'איז שוין געקומען פעקעלעך meat, ס'איז נישט געווען אזוי ווי א גאנצע פר, נאר די בשר הפר, ואת עורו און זיין הויט, ואת פרשו און זיין מיסט, תשרוף באש זאלסטו פארברענען אינעם פייער מחוץ למחנה דאס פון די מחנה, חטאת הוא, דאס איז א קרבן חטאת, ואת האיל האחד תקח און איין ווידער זאלסטו נעמען. וסמכו אהרן וסמכו אהרן ובניו, און אהרן און זין זאלן עס אנלאנען את ידיהם זייערע הענט על ראש האיל אויפן קאפ פונעם ווידער, ושחטת את האיל און זאלסט שעכטן דעם ווידער ולקחת את דמו און זאלסט נעמען זיין בלוט וזרקת על המזבח סביב און זאלסט עס שפריצן אויף דעם מזבח סביב ארום און ארום, ואת האיל תנתח לנתחיו, און דעם ווידער זאלסטו שניידן אויף שטיקער ורחצת קרבו און זאלסט אויסוואשן זיין זאלסט וואשן זיין אינעווייניגסטע די געדערים וכרעיו און זיינע קניען, ונתתה על נתחיו ועל ראשו, און זאלסט געבן די אינעווייניגסטע און די קניען מיט זיינע שטיקער און מיט זיין קאפ, והקטרת את כל האיל על המזבח עולה הוא לה', און זאלסט מקטיר זיין די גאנצע ווידער אויף די מזבח, דאס איז א קרבן עולה פארן אייבערשטן ריח ניחוח, א געשמאקע גערוך אשה לה' היא, ס'איז א פייער אפפער פלעגט מען זאגן, א פייער אפפער, דאס איז א offer, ס'איז א offering פארן הימל, פאר די אייבערשטער. חמישי, חמישי, זאגט דער פסוק, ולקחת את האיל השני, זאלסט נעמען דעם צווייטן ווידער וסמך אהרן ובניו, און אהרן ובניו זאלן אנלאנען מיט זייערע זין את ידיהם זייערע האנט על ראש האיל, אויפן קאפ פונעם ווידער, ושחטת את האיל, און זאלסט שעכטן דעם ווידער. ס'מאכט noise דארטן, וואס עס מאכן אויף דאס? ולקחת מדמו, און זאלסט נעמען פון זיין בלוט, ונתתה, און זאלסט געבן על תנוך אוזן אהרן אויף די לעפל, ווייל די לעפל איז פון די אויערן פון אהרן, תנוך אוזן אהרן ועל תנוך אוזן בניו, און אויף די לעפל פון די אויערן פון זיינע קינדער הימנית און די רעכטע, ועל בוהן ידיו הימנית, און אויף זייער דיקן פינגער פון דעם רעכטן האנט, ועל בוהן רגליו הימנית, און אויף זייער דיקן פינגער פונעם רעכטן פיס, וזרקת את הדם על המזבח סביב, זיי שפריצן דאס בלוט אויפן מזבח ארום און ארום. יעצט זאגט ער אזוי, יעצט האט מען שוין established אז שפריצן די בלוט אויף, אה, הרב אהרן, גוט מארגן, ווי זענען זיי? איז ארץ ישראל stuck? Stuck אין ארץ ישראל? ווי דאס? ס'איז אוודאי ארץ ישראל, קוק וואס פאר א אכילה זיי האבן דארטן, לחיים טובים שלום. אה, איז ער אראפגעלאפן? שוין די זמן דארטן? וויפיל זייגער יעצט? אה. ולקחת ולקחת, פארוואס זאג איך דאס? ווייל ביז יעצט האט מען established אז שפריצן די בלוט אויף די מזבח, מיט דעם הייליגט מען. יעצט זאגט דער אייבערשטער, די זעלבע בלוט וואס מ'שפריצט אויף די מזבח, נעם פון דעם בלוט, מען זאל שפריצן אויף ווייסט וועם? אויף די כהנים, ווייל אזוי הייליג זענען די כהנים. די כהנים זענען א מיני מזבח, א walking מזבח. אזוי ווי מען זאגט א לעבעדיגע ספר תורה, א לעבעדיגע מזבח. ולקחת, זאלסט נעמען, מן הדם, פון די בלוט אשר על המזבח וואס איז אויפן מזבח, ומן שמן המשחה און פון די געזאלבנדיגע אויל, והזית, און זאלסט שפריצן על אהרן אויף אהרן ועל בגדיו און אויף זיינע קליידער ועל בניו אויף זיינע זין, ועל בגדי בניו און אויף די קליידער פון זיינע זין, איתו מיט אים, וקדש הוא, און ער וועט ווערן הייליג. אזוי ווי מזבח וועט ווערן הייליג, ובגדיו און זיינע קליידער, ובגדי בניו איתו און זיין קליידער פון זיין זון מיט אים, ולקחת מן האיל, זאלסט נעמען פונעם ווידער החלב והאליה, די פעטנס אינעם וויידל, ואת החלב המכסה את הקרב, און די פעטנס וואס דעקט צו די אינעווייניגסטע ואת היותרת און די רויטע פלייש. הכבד, און אביסל פונעם לעבער, ואת שתי הכליות און די צוויי נירן, ואת שתי הכליות און די צוויי נירן, ואת החלב אשר עליהן, און די פעטנס אויף זיי, ואת שוק הימין און די רעכטע שענק, שוק איז א שענק, יא, שוק איז א דיכט, א שענק, right? Okay, מאכט sense, פאר any butcher דא? Attention butchers, זאג מיר צו איך בין גערעכט. כי איל מילואים הוא, ווייל דאס איז א ווידער פאר דער דערפילונג. וואס מיינט צו זאגן, מען האט מחנך געווען אהרן און זיינע קינדער צו די כהונה דורך דעם, מען האט זיי מחנך געווען און מען האט זיי געמאכט אונטער א מזבח. וככר לחם אחת, וככר לחם, און איין לאגל ברויט פון די דיקע, וחלת לחם, און איין ברויט שמן אחת פון, וחלת לחם שמן אחת, און איין ברויט פון אויל. וואס מען האט געקנעטן מיט הייס וואסער, ורקיק אחד, און איין דינע מצה, א cracker, רקיק, מסל המצות, פון די basket פון די מצות, אשר לפני ה' וואס איז פארן אייבערשטן, ושמת הכל, און זאלסט לייגן אלעס על כף אהרן אויף די הענט פון אהרן ועל כף בניו און אויף די האנט פון זיינע זין, והנפת אותם און זאלסט זיי אויפהייבן. תנופה לפני ה', א אויפהייבונג פארן הייליגן באשעפער, ולקחת אותם מידם, און זאל ער נעמען די אלע זאכן מידם פון זייער האנט, והקטרת המזבח און זאלסט מקטיר זיין אויפן מזבח על העולה נאכדעם וואס מ'איז מקריב די קרבן עולה, דאס הייסט די ערשטע ווידער, לריח ניחוח פאר א געשמאקן גערוך, לפני ה' פארן אייבערשטן אשר הוא אשה הוא לה', דאס איז א פייער אפפער פארן אייבערשטן. ולקחת את החזה, זאלסט נעמען דעם בריסטן, מאיל המילואים, פון די ווידער פון דער דערפילונג, דאס איז די קרבן שלמים, אשר לאהרן, וואס איז צו אהרן והנפת אותו, איז אויפהייבן אדער אויף אויפהייבענונג. לפני ה' פארן אייבערשטן והיה לך למנה, ס'זאל זיין פאר דיך צו א portion אזוי ווי א טייל. וקדשת, און את החזה התנופה, זאלסט הייליגן די ברית וואס מען האט אויפגעהויבן את שוק התרומה און די שענק וואס מען האט אפגעשיידט אשר הונף וואס מען האט זיי ביידע אויפגעהויבן, ואשר הורם מען האט אפגעשיידט מאיל המילואים פון די ווידער פון די דערפילונג, מאשר לאהרן פון וואס איז פאר אהרן מאשר לבניו פון וואס איז פאר זיינע זין, והיה ס'זאל זיין לאהרן ולבניו צו אהרן און זיינע קינדער לחק חק עולם. אזא צייט וואלט געדארפט יעדער איינער שרייען אאאא ביי א play, ווען מ'זאגט די נאמען פון עס שרייט יעדער אאאא לחק עולם. ס'זאל זיין א חק עולם מאת בני ישראל. דא איז א רמז צו משיח. אז מ'וועט לערנען חק, וועט די גאנצע וועלט זוכה זיין, מאת בני ישראל, די אידישע קינדער וועלן זוכה זיין צו דעם אז די אהרן ובניו וועלן צוריק קומען כי תרומה היא, ווייל דאס איז א אפשיידונג פאר אים, מ'געבט אוועק א שעה צו לערנען דאס. ותרומה היא יענע אפשיידונג זאל עס זיין מאת בני ישראל פון די אידישע קינדער מזבחי שלמיהם, פון די שעכטונגען פון זייערע שלמים, תרומתם, זייער אפשיידונג להשם פארן אייבערשטן, ובגדי הקודש אשר לאהרן, און די הייליגע קליידער וואס געהערן פאר אהרן יהיו לבניו לאחריו זאלן זיין אויך פאר זיינע זין נאך אים, למשחה בהם, גרויס צו ווערן מיט זיי, ולמלא בם, און זיי צו דערפילן מיט זיי, את ידם זייער האנט, מיט די בגדי כהונה. שבעת ימים, זיבן טעג, ילבשם הכהן, זאלן זיי אנטון די כהן תחתיו וואס קומט נאך אים, וואס זאל ווערן די כהן גדול, מבניו פון זיינע זין אשר יבא אל אוהל מועד, דער וואס קומט צום אוהל מועד, לשרת בקודש און באדינען דעם הייליגקייט, אין די קדשי קדשים רעדט מען פון יום כיפור יום הקדוש. ואת איל המילואים תקח, און די ווידער וואס מען האט געברענגט פאר די דערפילונג זאלסטו נעמען, ובשלת את בשרו, און זאלסט קאכן זיין פלייש במקום קדוש אין הייליג פלאץ, דאס טייטש אין די הויף פונעם אוהל מועד, ואכל אהרן ובניו, און אהרן און זיינע זין זאלן עסן, את בשר האיל, דאס פלייש פונעם ווידער, ואת הלחם און די ברויט אשר בסל וואס איז אין די basket. פתח אוהל מועד, ביים אריינגאנג פונעם אוהל מועד, ואכלו אותם, און זיי האבן, זיי, ווער זיי? אהרן מיט זיינע זין, וואס זענען די בעלי בתים פונעם קרבן, זאלן זיי עסן די פלייש און די ברויט, אשר כיפר בהם, וואס איז פארצייט געווארן למלא בזיי, מיט זייערע קרבנות, למלא את ידם צו אנפילן זייער האנט, לקדש אותם זיי צו הייליגן וזר לא יאכל, כי קודש הם, א פרעמדער זאל נישט עסן פון דעם, פונעם פלייש, כי קודש הם, ווייל זיי זענען הייליג. דאס שטייט אין די הפטורה די וואך אז זיי האבן יא געגעסן פאר פרעמדע די אלע זאכן, און דאס איז די צערן דעם אייבערשטן because you didn't respect the holiness, דאס איז הייליגע פלייש, ס'איז פאר הייליגע מענטשן, דאס קומט נישט פאר יעדן איינעם דאס. ואם יותר, און אויב עס וועט איבערבלייבן בשר המילואים פון די פלייש פון די דערפילונג מן הלחם פון די ברויט עד הבוקר ביז צופרי ושרפת את הנותר באש, זאלסטו פארברענען דאס וואס איז איבערגעבליבן אין פייער, לא יאכל, מען זאל עס נישט עסן, עס זאל נישט געגעסן ווערן, כי קודש הוא, ווייל דאס איז הייליג, ועשית, און זאלסט טון לאהרן ולבניו ככה, צו אהרן און זיינע זין אזוי, ככל אשר צויתי אותך, אזוי ווי אלעס וואס איך האב דיך באפוילן, שבעת ימים תמלא ידם, זיבן טעג זאלסטו אנפילן זייער האנט, ופר חטאת, ופר, ופר, איך האב געזאגט, ופר חטאת, און א שטיר פון חטאת תעשה ליום, זאלסטו מאכן יעדן טאג פון די שבעת ימי המילואים על הכפורים, פאר די פארצייאונגען, וחטאת על המזבח, און זאלסט רייניגן דעם מזבח, דורך געבן אויף דעם בלוט, בכפרך עליו, און דו וועסט פארצייען אויף אים ומשחת אותו, און דו זאלסט אים זאלבן דעם מזבח לקדשו אים צו הייליגן, שבעת ימים, זיבן טעג, תכפר על המזבח זאלסטו פארצייען אויפן מזבח, וקדשת אותו, און זאלסט אים הייליגן, והיה המזבח קודש קדשים, און די מזבח זאל זיין הייליג אויף די holy of the holiest, כל הנוגע במזבח יקדש, יעדע זאך וואס וועט אנרירן דעם מזבח וועט ווערן הייליג, שישי, שישי, וזה, און דאס, אשר תעשה, דאס הייסט, דאס איז וואס דו זאלסט טון על המזבח אויפן מזבח יעדן טאג, כבשים בני שנה, לעמעלעך אלט א יאר שניים ליום צוויי לעמעלעך יעדן טאג, תמיד, שטענדיג אן קיין אויפהער, דאס איז די תמיד. את הכבש האחד די איינעם לעמל תעשה בבוקר, זאלסטו מאכן אינדערפרי ואת הכבש השני תעשה בין הערבים, און די צווייטן לעמעלע זאלסטו מאכן צווישן די צוויי אווענס מיינט פון נאך חצות, ועשרון סולת, און א צענטל איפה פון פיין מעהל, בלול בשמן, געמישט בשמן כתית, מיט אויל פון צעשטויסענע olives, רבע ההין, א קוואדער פון א הין, א פערטל פון א הין, ונסך ונסך, רביעית ההין יין, און א גיסונג פון בערך א פערטל הין פון וויין, לכבש האחד, פארן איינעם לעמעלע, ואת הכבש השני, און די צווייטע לעמל תעשה בין הערבים, כמנחת הבוקר, עס טוהן נאכמיטאג, צווישן די אווענט, מיינט נאכמיטאג, כמנחת הבוקר, אזוי ווי די מנחה פון צופרי, וואס מיינט א צענטל סולת געמישט מיט א הין אויל, וכנסכה, און אזוי ווי איר גיסונג. תעשה לה, מען רעדט פון וויין, זאלסטו פון איר מאכן לריח ניחוח פאר א געשמאקן גערוך, אשה לה' א פייער קרבן פארן אייבערשטן, עולת תמיד לדורותיכם, א שטענדיגע עולה יעדן טאג, פאר אייערע דורות, פתח אוהל מועד ביי דעם אריינגאנג פונעם אוהל מועד לפני ה' פארן אייבערשטן אשר אבוא לך שמה, וואס איך וועל מיך באשטימען פאר אייך דארט צו זיין, לדבר אליך שם צו רעדן צו דיר דארטן, ונועדתי שמה, און איך וועל מיך באשטימען דארט פאר דיך, פאר די אידישע קינדער, לפני ישראל פאר די אידישע קינדער, ונקדש בכבודי, און עס וועט ווערן געהייליגט די משכן מיט מיין כבוד, צו זיין דארטן השראת השכינה, וקדשתי, און איך וועל הייליגן את אוהל מועד אוהל מועד ואת מזבח למזבח ואת אהרן ואת בניו און אהרן און זיינע זין, אקדש וועל איך הייליגן לכהן לי, זיי זאלן מיך באדינען, ושכנתי בתוך בני ישראל, און איך וועל רוען צווישן די אידישע קינדער, ווי אזוי, והייתי להם לאלקים, איך וועל זיין פאר זיי א גאט, אז זיי זאלן קענען אנערקענען אז איך בין זייער באשעפער, מען וועט trust ן, מען וועט וויסן דער אייבערשטער איז אייביג גאנץ צייט דא, גיי איך טאקע דארט זיין, מען וועט וויסן אז די שכינה רוהט דארטן אלעמאל, וידעו. און זיי זאלן וויסן כי אני ה' אלוקיהם אז איך בין דער אייבערשטער זייער גאט אשר הוצאתי אותם וואס איך האב זיי ארויסגעצויגן מארץ מצרים פון לאנד מצרים לשכני בתוכם צו רוען צווישן זיי, ס'זאל זיין השראת השכינה, אני ה' אלוקיהם איך בין דער אייבערשטער זייער גאט. שביעי. ועשית מזבח מקטר קטורת, און זאלסט מאכן א מזבח צו מקטיר זיין די קטורת עצי שיטים תעשה אותו, פון טענען האלץ זאלסטו מאכן אזוי, אמה ארכו, איין אייל זאל זיין דריי לענג, ואמה רחבו איין אייל זאל זיין ברייט רבוע יהיה square, פיר-עקעדיג, זאל ער זיין, ואמתים קומתו און צוויי איילן זיין הויכקייט ממנו קרנותיו, פון אים זאלן זיינע זיין זיינע עקן, וואס שטייט וואס גייט אויף ארויף, וצפית אותו זהב טהור, זאלסט אים באדעקן מיט ריין גאלד, את גגו ואת קירותיו, זיין דאך און זיינע ווענט. סביב, ארום און ארום, ואת קרנותיו און זיינע עקן ועשית לו, און זאלסט מאכן פאר אים זר זהב, א גאלדענעם קרוין סביב, ארום און ארום. יעצט קומט מען אן, יעצט קומט מען אן, זעץ זיך שוין אראפ דא. זאגט דער פסוק ווייטער, עס שטייט שלום עליכם, ער איז שוין דא פון ארץ ישראל די לעצטע פיר טעג, יעצט קומט ער אן. עס שטייט טבעות זהב און צוויי רינגלעך פון גאלד, תעשה לו זאלסטו מאכן פאר אים שתי שתי און צוויי טבעות זהב, רינגלעך פון גאלד, תעשה לו זאלסטו מאכן פאר אים מתחת לזרו, פון אונטער זיין קרוין. על שתי צלעותיו אויף זיינע צוויי ווינקלען תעשה שני צדי זאלסטו עס מאכן אויף זיינע צוויי זייטן, והיו לבתים, ס'זאל זיין פאר האלטערס, לבדים, פאר די שטאנגען, לשאת אותו בהמה, כדי אים צו טראגן מיט זיי, ועשית את הבד מעצי שטים, זאלסט מאכן די שטאנגען פון טענען האלץ. וצפית אותם זהב, און זאלסט זיי באדעקן מיט גאלד, ונתת אותו, און זאלסט אים געבן לפני הפרוכת, פאר דעם פארהענג אשר על ארון העדות, וואס איז אקעגן איבער דעם ארון מיט די לוחות, לפני כפורת אשר על העדות, פארן דעק וואס איז אויפן ארון מיט די לוחות, אשר אבוא לך שמה, וואס איך וועל מיך דארט באשטימען צו דיר. פסוק ז', והקטיר עליו אהרן, און אהרן זאל מקטיר זיין אויף אים קטורת סמים, קטורת פון געווירצן, בבוקר בבוקר, יעדן אינדערפרי בהיטיבו את הנרות, ווען ער וועט רייניגן די לעפלעך, די לעכט האלטערס. יקטירנו, זאל ער מקטיר זיין, איך געדענק ר' משה ניו יארקער, איך געדענק אים נאך ווען ער פלעגט זיך דרייען אין ניקלשבורג, פלעגט ער נוצן אייביג די ווערטער, בבוקר בבוקר בהיטיבו את הנרות, א לענגערע באריכט ווען מיר רעדן מערטשעם ביי זיין יארצייט. ובהעלות אהרן את הנרות, און דאס מיינט מען מפטיר שוין, און די ווען ווען אהרן וועט אנצינדן די לעכט בין הערביים צווישן די אווענטן, יקטירנו. זאל איר מקטיר זיין נאכאמאל קטורת תמיד, שטענדיגע קטורת, טייטש יעדן טאג אן אויפהער, לפני ה' לדורותיכם פארן אייבערשטן צו אייערע דורות, לא תעלה עליו קטורת זרה, זאלסט נישט מקטיר זיין אויף דעם אויפן מזבח חס ושלום א פרעמדע קטורת, ועולה ומנחה און א קרבן עולה און א מנחה ונסך און א גיסונג פון וויין לא תסכו עליו, זאלט איר נישט גיסן אויף אים, וכיפר אהרן, און אהרן זאל פארציילן על קרנותיו אויף זיינע עקן אחת בשנה, איינמאל אינעם יאר, וועלכע יאר איז דאס? וועלכע איינמאל אין יאר? יום כיפור רעדט מען אונז, אזוי זאגט רשי, ביום הכיפורים, מדם חטאת הכיפורים, זעסט מען האלט יעצט ממש פאר פורים, עס שטייט יום כיפורים, און דא רעדט מען אונז ממש וועגן דעם, אך איינמאל אין דעם יאר, מדם חטאת הכיפורים, פון דעם בלוט פונעם קרבן חטאת פון יום כיפור, אחת בשנה יכפר עליו, איינמאל אין יאר זאל ער מאכן פארגעבן די זינד, לדורותיכם צו אייערע דורות, קודש קדשים, holy of the holiest, גאר הייליג איז ער, לה', פארן אייבערשטן. אין די גמטריא פון די היינטיגע פסוקים איז דא 101 פסוקים וואס איז גמטריא מיכאל. יא, מיכאל, love you all, מיכאל. יעצט גייען מיר אריינגיין משנה מסכת פרה, מסכת פרה. מינוט, לאמיך זיך געבן דא. ווארט א רגע, ווי ליגט די שליסלעך? איך מיין איך האב עס געלאזט, ניין דא איז עס. Okay. אזוי. שבת גערעדט. אוואדע, די רעבעצן בעט, פרעגט נישט קיין קשיות. נעם וויפיל דו ווילסט. שבת קודש. קומט א גרויסע שכוח פאר די רעבעצן וואס געט זיך אוועק מיט מסירות נפש אז מ'זאל קענען פארלערנען דעם שיעור תקלש באווירה. Okay. Thank you. זאגט די הייליגע משנה, משניות, מסכת פרה, not related at all, ס'איז נאר שבת פרה באלד, ס'איז שבת פרה באלד. מסכת פרה, פרק י', משנה א', דא גייט מען רעדן וועגן כדי יעדע זאך וואס קען טמא ווערן הייסט וואס הייסט אלס א מדרס, וואס איז א מדרס? א מדרס מיינט צו זאגן א קישן, א דאכענע אדער א מאטראץ, די ווארט מדרס קומט פון mattress, מאטראץ, די ווארט מאטראץ קומט פון מדרס, ווייל מען קען טרעטן אדער ליגן אויף דעם, ס'טייטש אזוי, אויב א זב לייגט זיך ארויף ווערט עס א טומאה וואס הייסט טומאת מדרס, א טומאה אלס מדרס. כל הראוי לטמא מדרס, יעדע זאך וואס קען טמא ווערן אלס מדרס, מדיו לחטאת, מאכט זי א לייכטע טומאה במעשה אויב מען האט געשאקלט געבן יענע זאך, די מענטש וואס איז טהור צו פרה אדומה זאכן, בין טמא בין טהור, סיי די זאך איז טמא, סיי די זאך איז טהור. יעצט דארף מען א גאנצע הסבר געבן אויף דעם וואס איך ווייס נאך, איך האב נישט געהעריג פארגעקוקט דא, but ווער ס'וויל קען עס אריינקוקן און פארשטיין וואס גייט פאר אביסל מער, כדי צו פארשטיין די קומענדיגע משניות וואס גיימיר יעצט לערנען אין מסכת פרה, דא רעדט מען זעקס משניות, אבער אונז גיימיר זאגן בבחינת משנה ובבחינת נשמה, ווייל כ'האב מיך נישט פארגעקוקט דאס, איך שעם מיך צו זאגן, but כ'בין געווען busy מיט אזויפיל זאכן, אז ס'קומט צו משנה פרה, איך געב א קוק אריין איך גיי, אוי, פרה, אוי מיין gosh, פרה אדומה, ווי זאגט מען פרה אדומה אויף ענגליש? Red bull! און איך גיי, okay, וואס טו איך דא? So, האב איך געזען א זאך, ס'איז זייער קלאר מסביר דא אלעס אויף אידיש, so, ווער ס'וויל קען אריינקוקן דא און עס פונקטליך פארשטיין, אז עטס ווילטס קען איך עס פארליינען יעצט שנעל, but ס'איז דא הלכות אין דעם, טומאה מיט טהור, ס'האט levels וואס קען מטמא זיין, איינס קען מטמא זיין, טאמער ווערט די טומאה אזוי שטארק powerful אז עס קען מטמא זיין אנדערע אויכעט, ס'איז אזוי ווי, וויאזוי קען איך עס מסביר זיין? אזוי ווי איינער וואס איז electricity למשל יא, אמאל קען מען אנכאפן electricity א זאך וואס יענץ האט אויך א power, אז דו כאפסט אן כאפסטו יענץ כאפן אויך א shock, so עס ווענדט זיך וואס, אויב ס'איז rubber כאפסטו נישט קיין שאק, אויב ס'איז אייזן כאפט עס יא, so די זעלבע זאך אויך איז דא וואסערע מין זאך דאס איז, אויב ס'איז liquid, אויב ס'איז אייזן, אויב ס'איז א mat, אויב ס'איז א מדרס, א מאטראץ, אויב ער איז אויף דעם, אויב ער איז אין דעם, ער איז מיט דעם, אלע די זאכן האבן א כח א power צו קענען טמא ווערן, און צו קענען מטמא זיין אנדערע. כל הראוי לטמא מדרס מדיו לחטאת איז א מדיו לחטאת, בין טמא בין טהור, ואדם כיוצא בו, כל הראוי לטמא טמא מת, בין טמא בין טהור, רבי אליעזר אומר אינו מדיו, רבי יהושע אומר מדיו, חכמים אומרים הטמא מדיו והטהור אינו מדיו. וואס הייסט דאס מדיו? וואס מיינט מדיו? רבונו של עולם, זאגסט מיר א גאנצע צייט מדיו. כ'מיין כ'האב יא זמן צו רעדן צו די גאנצע זאך. מדיו מיינט צו זאגן א לייכטע טומאה, מדרבנן, ס'ווערט נאר א ראשון לטומאה. Okay. משנה בית, הטהור לחטאת שנגע במדיו. אבער א מענטש וואס איז בעצם טהור צו א פרה אדומה, האט אנגערירט א מדיו. טמא איז ער טמא. כאטשיג א מדיו קען געווענליך מטמא זיין נאר עסנווארג אדער געטראנקען, נישט קיין מענטשן אדער כלים, אבער דא ביי פרה אדומה זאכן איז עס מער מחמיר, ווייל ס'איז א high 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 level, און ס'איז אויך מטמא די מענטש. לגין א קריגעלע, א האלצערנע אדער א מעטאלנע, נישט קיין חרס, ווייל חרס איז א אנדערע הלכה, של חטאת, וואס מ'גייט נוצן פאר פרה אדומה זאכן, אריינצולייגן די וואסער אדער די אש, שנגע במדיו וואס האט אנגערופן א מדיו, טמא ווערט עס טמא. הטהור לחטאת, די מענטש וואס איז טהור צו פרה אדומה, שנגע בהאכלים ומשקים וואס האט אנגערירט עסנווארג אדער געטראנקן, אפילו זענען טהור לגבי תרומה און קרבנות בידו, אויב האט עס אנגערירט מיט זיינע הענט, טמא ווערט עס טמא. וברגלו, אויב האט עס אנגערירט מיט זיין פיס, אדער אין אנדערע חלקים פון זיין גוף, חוץ וואס איז נישט די הענט, טהור איז עס טהור. הסיתן בידו, אויב ער האט זיי נישט אנגערירט, נאר א שאקל געגעבן מיט זיין האנט, רבי יהושע מטמא וחכמים מטהרין, משנה ג', קלל, קלל מיינט צו זאגן, א ערדענע כלי, א כלי, א, ס'איז נישט כלי ווייל ס'איז געספעלט אנדערש, but קלל, א שטיקל ערדענע כלי, קריגעלע, של חטאת, וואס איז וואס איז דא אין דעם פרה אדומה אש, שנגע בשרץ, וואס האט אנגערירט פון דרויסן א טויטע שרץ, טהור, ווייל עס איז נישט מטמא, ס'האט נישט קיין, it doesn't absorb טומאה, so ווען ס'כאפט עס פון דרויסן האט עס נישט מטמא געווען וואס ליגט אינעווייניג דארטן, און נתנו על גביו, אויב מ'האט דעם קריגל מיט אש ארויפגעשטעלט אויף אים א טויטן שרץ, רבי אליעזר מטהר וחכמים מטמאים. נגע באוכלין ומשקין, אויב דער קריגל אש האט אנגערירט אפילו טמא'נע עסנווארג אדער געטראנקען, ובכתבי הקודש, הייליגע ספרים, און דאס איז דא אנדערע הלכות וועגן דעם, מסכת ידיים, אז תנך, די תורה נביאים, זענען הייסן ווי א שיינערע טומאה, און ס'איז מטמא די הענט וואס רירן זיי אן. ס'האט א גאנצע הלכה ווייל rats פלעגן קומען עסן די תרומה, פלעגט זיי אויך עסן די כתבי קודש. האט מען שוין געזאגט דאס איז אויך מטמא, ס'איז א גאנצע זאך מיט דעם, טהור איז טהור, נתנו על גביהן, מ'האט עס געלייגט אויף דעם, רבי יוסי מטהר, וחכמים מטמאין, משנה ד', הטהור לחטאת, א מענטש וואס איז טהור צו פרה אדומה זאכן, שנגע בתנור, האט אנגערירט צו א ערדענע אויוון, בידו מיט זיין האנט טמא, ווערט ער טמא, ברגלו מיט זיין פיס אדער מיט אנדערע זאכן, טהור איז טהור. היה עומד על גבי תנור, א מענטש איז געשטאנען אויף דעם טמא'נע אויוון, ופשט ידו חוץ לתנור, ער האט ארויסגעשטעקט זיינע הענט אויסער די אויוון, ס'טייטש נישט on top פון די ערייץ פון די אויוון, ער גייט עס ארויסלייגן אזוי, והלגין בתוכה, און די קריגל ליגט אין אים אין די האנט, וכן האייסל, אויך אייסל איז א ווי הייסט עס נאר, ווען א וואסער טרעגער האט אויף זיך א bag א שטאנג און ער שלעפט אויף דעם די וואסער, די שטאנגען גייען ארויס און ס'איז נישט on top פון די תנור. שהוא נתון על גבי התנור וואס ליגט אויף דעם די אויוון, ביידע עקן פון שטאנגען שטעקן זיך ארויס אינדרויסן פון די אויוון, ובו שני כללות, און אויף דעם הענגען צוויי אזעלכע קריגעלעך מיט וואסער, אחד מכאן, איין קריגל אויף איין זייט, ואחד מכאן אן אנדערע קריגל פון די אנדערע זייט, רבי עקיבא מטהר, רבי עקיבא זאגט אז ס'איז טהור, מה מקווה מטהר את הטמאה, רבי עקיבא זאגט אמר רבי עקיבא אשריכם ישראל, מה מקווה מטהר, ער האלט ס'איז טהור, וחכמים מטמאים, משנה ה', היה עומד חוץ לתנור, ער איז געשטאנען אינדרויסן, ס'טייטש לעבן די אויוון, ופשט ידו לחלון, ער האט ארויסגעשטעקט זיין האנט פון פענסטער ונטל את הלגין און גענומען די קריגל והעבירה על גבי התנור און אריבערגעפירט איבער דעם אויוון, רבי עקיבא מטמא, וחכמים מטהרין, אבל עומד הוא הטהור לחטאת על גבי התנור, דער מענטש וואס איז טהור צו פרה אדומה קען שטיין אויפן אויוון ובידו כלי ריקן הטהור לחטאת, און אין זיין האנט ליגט א ליידיגע כלי אן אש וואסער, וועלכעס איז טהור צו פרה אדומה זאכן, במים שאין מקודשים אין וואסער וואס איז נאכנישט מקודש געווארן. משנה ו'. לגין של חטאת, א קריגל מיט אש וואסער, שנגע בשל קודש ושל תרומה, איז אנגערירט געווארן אין צו קרבנות און צו תרומה, של חטאת, טמא. אויב עס איז פאר חטאת איז די קריגל מיט אש וואסער ווערט טמא, ושל קודש ושל תרומה טהורין, שניים בשתי ידיו שניים טמאים, שניים בשני ניירות, ס'טייטש צוויי papers אריינגעוויקלט, שניים טהורין זענען ביידע טהור, של חטאת בנייר, אויב ער טראגט איין האנט די קריגל מיט די אש וואסער אריינגעוויקלט אין paper, ושל תרומה בידו און די תרומה קריגל אין איין זייט, שניים טמאים זענען ביידע טמא. של תרומה בנייר ושל חטאת בידו שניים טהורים, שהוא אומר של חטאת טמא, היו נתונין על גבי הארץ, אויב ביידע קריגלעך זענען געליגן אויף די ערד, ונגע בהם, און דער מענטש האט זיי אנגערירט מיט איין האנט איין קריגל און מיט די אנדערע האנט די אנדערע קריגל, של חטאת און אש וואסער קריגל איז טמא, של קודש של תרומה, אויב ס'איז פון קרבנות און פון תרומה, טהורים איז טהור. הסיתן, אויב ער האט זיי געשאקלט און געגעבן, רב שיע מטמא, וחכמים מטהרין. זאגט די גמרא, די הייליגע גמרא מסכת נדה דף י"ז עמוד א', די גמרא האט געלערנט פארן פון א ברייתא אז די בית מינבז האט זיך געפירט אין certain דינים פון טומאה און טהרה אויך ביי שניי, כאטשיג וואס שניי איז נישט אין די category פון עסן און נישט אין category פון טרינקען, שניי איז נישט considered עסן אדער טרינקען, מיינע chickens האבן מורא פון א שניי, זיי עסן עס נישט, זיי ווייסן נישט וואס גייט פאר, זיי ווערן דערשראקן פון דעם, so שניי, כאטשיג היינטיגע צייטן איז שוין דא ices, אין יענע צייטן איז נאכנישט געווען די זאך, עס איז אזוי ווי ice pops מיט די אלע זאכן, איך האב שוין געזען מענטשן וואס זיי נעמען אייז, שניי, זיי לייגן אריין syrup און ס'ווערט א ice cream, ices, מיינע יונגעלעך טוען עס אסאך מאל ווען ס'איז א הויכע שניי, און איך save געלט, מען לייגט אריין דארטן, so so דעמאלטס האט מען געסידערט שניי, יעצט איז ממש עניני דיומא, יעדער איינער קוקט ארויס פון פענסטער זעט ער שניי, so די question איז צו שניי הייסט נישט קיין עסן נישט קיין טרינקען, האט מען געלערנט אז די בית מינבז האבן זיך געפירט אויך ביי שניי די דינים פון טומאה און טהרה. תנן התם האט געלערנט דארטן אין א ברייתא אין א משנה, שלג, שניי, אינו לא אוכל ולא משקה, ס'ווערט נישט considered נישט קיין עסנווארג און נישט קיין משקה, וועגן דעם זענען זיי נישט מקבל טומאה. חישב עליו לאכילה, אויב א מענטש האט געטראכט אויף אביסל שניי אז ער גייט עס עסן, אינו מטמא טומאת אוכלין, אויב א טומאה האט אנגערירט אין די שניי ווערט נישט די שניי טמא אזוי ווי אלע אנדערע עסנווארג, למשקה אויב א מענטש געטראכט אויף אים אביסל שניי אז ער גייט דערפון טרינקען, און דערנאך האט א טומאה אנגערירט צו די שניי, מטמא טומאת משקין איז יא מטמא טומאת משקין, נטמא מקצתו אויב א טומאה א טומאה האט אנגערירט נאר אין אביסל פון די שניי, לא נטמא כולו ווערט נישט די גאנצע שניי טמא, נאר די פלאץ ווי די טומאה האט אנגערירט, ווייל ס'ווערט נישט גערעכנט ווי איין גאנצע שטיק וואס איז באהאפטן, נאר יעדע ביסל שניי ווערט גערעכנט פאר זיך אליין. נטהר מקצתו, אויב מ'האט אריינגעלייגט די שניי אין א כלי, מ'האט אראפגעלאזט די כלי מיט א שניי אין א מקווה, און די וואסער פון די מקווה האט נאר אנגערירט אביסל פון די שניי, ביי די עפענונג פון די, וואס הייסט השקה, נטהר כולו ווערט די גאנצע שניי טהור. און דאס איז אינטערעסאנטע זאך, און מ'קען כשר'ן א מקווה אזוי, מ'ברענגט שניי, דאס איז א אינטערעסאנטע זאך. אין די תורה שטייט אז נאר א מענטש אדער א כלי ווערט קען ווערן טהור ווען מ'טובל'ט זיך אין א מקווה, אבער נישט קיין וויין און נישט קיין שום אנדערע משקה קענען ווערן טהור אין א מקווה. נאר דא ווערט עס טהור צוליב די דין פון זריעה און אויב די טמא'נע וואסער ליגט אין א כלי און עס ווערט אריינגעלייגט אין א מקווה און די וואסער וואס איז אין די כלי רירט אן די וואסער פון מקווה ווערט עס באהאפטן און עס ווערט איינס מיט די וואסער פון די מקווה און עס ווערט בטל צו די וואסער פון די מקווה, אזוי האבן געלערנט אין די משנה אין תרומות. פרעגט די גמרא, הא גופא קשיא, די ווערטער פון די משנה איז דאך א שווערע זיך אליינס, אמרת נטמא מקצתו לא נטמא כולו, האסט געזאגט אז ס'ווערט טמא א טראפקעלע ווערט עס נישט טמא די גאנצע זאך, והדר תני נאכדעם זאגסטו נטהר מקצתו נטהר כולו, אז מ'רירט אן א טראפ ווערט עס ריין ווערט אלעס ריין. למימרא דנטמא כולו, מוז מען דאך זאגן אז די גאנצע שניי איז געווען טמא, אמר אביי כגון שהעבירו על אויר תנור, עס קען זיין די גאנצע שניי זאל טמא ווערן אויב עס איז אריבערגעפירט איבער די אויוון. און אין די oven איז געווען א שרץ, און די גאנצע שניי איז אריין אין די אוויר פון די כלים. די תורה העידה על כלי חרס, די תורה האט געזאגט אז אלעס וואס קומט אריין אין כלי חרס ווערט טמא אפילו מלא חרדל, אפילו אויב די גאנצע כלי איז אנגעפולט מיט קליינע קערלעך פון mustard. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, דער זוהר הקדוש גייט מיר יעצט ווייטער לערנען פון דער שטיקל וואס רעדט וועגן שלש סעודות, דארט ווי שטייט תא חזי בכל שיתא יומא דשבתא כד מטא שעתא דמנחה דצלותא דמנחה דינא תקיפא שלטין אבל ביומא שביעאה, די גאנצע זאך איז א שיינע beautiful שטיקל וואס מען זאגט אז מענטשן זאגן עס ביי שלש סעודות דארטן. האב איך געזאגט ביי שלש סעודות, האב איך געזאגט ביי שלש סעודות איז געווען אמאל א פוילישע רבי. so האבן מיר אויף דעם. Okay, לאמיר קודם אריינגיין קודם דא אין זוהר הקדוש. דער זוהר הקדוש זאגט אזוי, ער רעדט וועגן דעם אז שבת איז א הייליגע זאך, שבת, די יום שבת איז געגעבן געווארן פאר וועם? פאר בני ישראל, אות ביני ובין ביני ובין בני ישראל, אות לעולם, עס איז א אות צווישן די אידישע קינדער, עס איז געגעבן געווארן נאר פאר אידישע קינדער, וואס אידישע קינדער האבן א חלק אלוקי ממעל ממש, זיי האבן א חלק אלוקית אין זיך, און פאר זיי איז געגעבן געווארן שבת, נישט פאר די גאנצע וועלט, ולא נתתו לגויי הארצות, ולא הנחלתו מלכנו לעובדי פסילים, וגם במנוחתו לא ישכנו ערלים, מען האט נישט געגעבן פאר זיי, פארקערט, נאר א גוי ששבת איז חייב מיתה. און נאכדעם איז דא אז די נשמות, די הייליגע נשמות, סיי פון דא אויף די וועלט און סיי פון די גן עדן, זענען זיך מתענג אין שבת, און זיי זענען אין א אין א אין א אין א place of מנוחה, בא שבת בא מנוחה, מנוחה ושמחה אור ליהודים, ס'איז א ממש א ליכטיגקייט פאר אידישע קינדער, און דעמאלטס איז מען אין אזא פלאץ, ס'הערשט נישט קיין כעס, ס'הערשט נישט קיין דינים, ס'הערשט נישט קיין רוגזן, ס'איז אלע negativity, ס'הערשט נישט, ס'קומט שבת, ס'איז נישט קיין עצבות, ס'איז נאר מנוחה ושמחה, און במילא איז נישטא קיין עבודות, ס'איז קיין שווערע עבודות, און במילא שבת איז אזוי הייליג אז ס'איז שקול, ס'איז scaled כנגד כל התורה כולה, און איינער וואס היט שבת איז אזוי ווי ער היט דאס גאנצע תורה, וועגן דעם ווען מיר זעען יעצט אריין וואס ער זאגט דא, אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט אזוי, הכי הוא ודאי, דאס איז דאך ודאי אזוי אז אין שבת איז דא אזא עליה ביז די מידת הבינה וואס איז מקבל פון די מידת החכמה, וואס הייסט, ווייל דא כתיב אויף דעם שטייט אין פסוק אזוי, ס'איז דא דריי פסוקים דא, שטייט זכור את היום השבת לקדשו, זאלסט געדענקען דעם שבת צו אים הייליגן, וכתיב, און נאכדעם שטייט, קדושים תהיו, עטס זאלט זיין הייליג, כי קדוש אני השם, ווייל איך בין הייליג. so ווער עטס, כלל ישראל זאלט איר זיין הייליג ווייל איך בין הייליג, און עטס האטס א חלק אלוקי ממעל, במילא זענט עטס הייליג. so ס'איז זכור את יום השבת לקדשו, מאכט א sense אז די קדשו איז פון מיר צו דיר א מתנה. וכתיב, און ס'שטייט וקראת און דו זאלסט אויסרופן לשבת פאר שבת עונג, א עונג, עונג שבת, לקדוש השם חיבה, פאר די וואס הייליגט עס, דאס מיינט צו זאגן, פאר די וואס זענען הייליג, נאר פאר די וואס זענען הייליג, ווער איז הייליג? עם ישראל, די וואס האבן חלק אלוקי ממעל ממש, און זיי זענען זוכה, זיי זיי קענען אויסרופן דעם שבת, זיי קענען אויסרופן דעם שבת עונג. וואס איז עונג? עונג איז ראשי תיבות עדן, נהר און גן, וואס זיי זענען קעגן חכמה בינה דעת, וואס מיינט צו זאגן ווען מען זינגט עס אין שבת ועדן וידען הנפשות להתענג באהבות, להתענג דא אלע אין די לשונות זעהסטו פון די צדיקים וואס האבן געשריבן די זמירות אז ס'איז מרומז די אלע זאכן וואס אונז לערנען אין זוהר, די גאנצע זאך פון עדן, די גאנצע זאך פון נהר, נהר מהנהר היוצא מעדן, און גן, די אלע זאכן זענען בחינה פון עונג. עונג איז די לשון פון enjoyment, ענדזש, עונג, ענדזש, enjoyment. יא, עונג איז enjoyment, און נגע איז negativity, און עונג איז enjoyment. אונז דארף מען שבת אריינברענגען ווי מער עונג שבת. תנא. תנא האט מיר געלערנט אזוי, בהאי יומא אין דעם טאג פון שבת קודש, כל נשמותיהון דצדיקיא, אלע נשמות פון די צדיקים סיי אויף דער וועלט און סיי אויף יענער וועלט, מתעדנין, זענען זיך זענען זיך enjoy ען עס, זיי זענען זיי האבן פארגעניגן, בספניקא עתיקא קדישא, מיט די מיט די הייליגקייט פון די פון די עתיקא קדישא, סתימא דכל סתימין וואס איז פארהוילן פון אלע פארהוילונגען, וואס דאס ווערט אנגערופן כתר, כתר איז באהאלטן צווישן חכמה און בינה, וואס דאס איז אזוי פארהוילן, it's like the deepest of the deep. און פון דארטן קען מען זיך אפילו די אלע נשמות, זיי באגעניגן זיך מיט דעם, זיי פארגעניגן זיך מיט דעם. וריחא חדא, און א נייע ריח, א נייע רוח, א new smell, א new wind, קומט מעונגא דההוא עתיקא קדישא, פון די pleasure, פון די עונג, קומט אריין א רוח, א נייע ריח, א נייע רוח, א נשמה. יתירה וואס קומט אריין, און די רוח קומט פון דארטן כתר און ס'מתפשטה, ס'פארשפרייט זיך, בכולהו עלמין אין אלע וועלטן, ס'לאזט איבער איבעראל א שפע אזוי ווי איינער plug ט אריין א smell א שמעקער, און איבעראל אין אלע rooms שמעקט עפעס גוט, וואס גייט פאר דא? דאס איז געשעט מרוחא חדא מענוגא דהאי אתי קדישא, מתפשטה בכולהו עלמין, מתפשט פון אין אלע וועלטן, און נישט נאר אזוי ווי מ'זאגט heat rises, cold sinks, יעדע זאך האט זיך א level, א direction ווי ער גייט. די רוח, די ריח, האט אלעס. וסלקא, ס'גייט ארויף, ונחתא, און ס'גייט אראפ, און מתפשטה, ס'גייט אלע זייטן, לכולהו בני קדישין, צו אלע וואס ווערן אנגערופן קודש פאר אלע בני ישראל, לכולהו נטירי אורייתא, צו אלע וואס היטן זיין תורה, ונייחין, און זיי רוען זיך אפ בנייחא שלים, מנוחה שלימה שאתה רוצה בה, מיט א גאנצע מנוחה, ומתנשי, און זיי פארגעסן, ס'ווערט אפגעטון פון זיי, מכולהו פון זיי אלע, כל רוגזין, אלע ברוגז, אלע רוגזות, כל דינין, אלע דינים און אלע עצבות, וכל פולחנין קשין, און אלע שווערע עבודות וואס איז דא אין די 6 טעג פון די וואך. אויף שבת איז נישט דא, הדא הוא דכתיב, דאס מיינט מען צו זאגן דארט אין ישעיה הנביא, ביום, אין יענעם טאג, הניח השם לך וועט די אייבערשטער אראפלייגן דארט מעצבך, אוועקלייגן דארט מעצבך פון אלע דיינע sadness, און מרוגזך פון אלע רוגזות, און מן העבודה קשה, וואס פשוט פשט רעדט מען פון ווען משיח וועט קומען, אין יענעם טאג ביום, ביום שכולו שבת, אין יענעם טאג גייט אוועקגיין אלע רוגזות און אלע דינען, אבער דאס גייט אויך אן אויף שבת יעדע 7 טעג, בגינה כך און וועגן דעם, ווייל יעדע איד האט א נשמה יתירה, און יעדער גייט אריין אין דעם level, שקול שבתא לקבל אורייתא, איז שבת איז שקול, ס'איז גע scale ט, לקבל אורייתא קעגן די תורה, וכל דנטר שבתא, און יעדער איינער וואס היט שבת, כאילו נטר אורייתא כולה, כאילו ער געהיטן די גאנצע תורה. וועגן דעם א גוי'אישע שבת איז חייב מיתה, און איינמאל ער ווערט א גר, פלוצלינג זאגט מען אים האלט שבת. וואס איז געשען דא? דיין נשמה קען יא, דיין נשמה קען נישט. אבער די מאמענט דו ביסט גרייט יעצט, די מאמענט דו ביסט האסט מקבל געווען עול תורה, און נעמסט שוין שבת, איז כאילו דו ביסט מקיים געווען כל התורה כולה. וכתיב. און נאך א זאך וואס שטייט דא, אינטערעסאנטע זאך, אז דער מנחת אלעזר דארטן, האט געזאגט דארטן, ווען מ'האט אים געברענגט א מיקראפאן, האט אים געזאגט, דא גייט יעצט אמעריקאנער גייען אויסהערן יעצט וויאזוי דער רב רעדט. וואס וויל דער רב זאגן אין איין ווארט פאר די אידן? נא, ער קען ווען זאגן אזויפיל זאכן, האלטס כשר, זאגטס מודה אני, דאווענסט דריי מאל א טאג, לייגטס תפילין, ס'איז אזויפיל זאכן. ער האט גע choose ט איין זאך, זאג איך אייך מיינע ברידער אין אמעריקע, האלט שבת, וועט אייך גוט זיין, עטס קענטס האלטן שבת. און ער רעדט נאר וועגן שבת מיט אזא ברען. שבת זאגט אבער, זאגט אבער תוס' ומדרש, שבת זאגט איינער, ס'האט נישט קיין דוגמא. זאג איך אייך מיינע ברידער אין אמעריקע, זאלט האלטן שבת, עפעס גוט זיין. מ'מיינט נישט שבת מיטן דאווענען, נישט טוען אום שבת, עטס קאנט האלטן שבת. שבת, וואס איז פשט האסטו אנגעכאפט מיט שבת? ווייל דאס זאגט ער, ווייל כל מאן, כל דנטר שבתא, איינער וואס היט שבת, כאילו נטר אורייתא כולה, עס וועט אים ברענגען צו דעם אז ער וועט היטן די גאנצע תורה, so קודם כאפ דיך ארויף שבת, איינמאל דו האסט שבת, העסטו שוין מיט דעם אלעס מיטכאפן, וועגן דעם האט ער געזאגט אז דו ביסט זיך מוסר נפש זיין אויף שבת, וועסטו שוין אויך וועסטו שוין טון די גאנצע תורה, כאילו איז עס עוסק געווען די גאנצע תורה. so וועגן דעם שטייט, די כתובה שטייט אשרי אנוש יעשה זאת, וואויל איז דער מענטש וואס טוט דאס, און בן אדם יחזיק בה, דער מענטש וואס האלט אן אין דעם, שומר שבת מחללו, היט אפ די שבת פון אים חלל צו זיין חלילה וחס, ושומר ידו מעשות כל רע, און אזוי וועסטו אפהיטן דיין האנט פון טון יעדע שלעכטס, ווייל איינמאל דו tappסט אריין אין שבת, דעמאלטס טוט זיך שוין נישט קיין שלעכטס, דו קענסט שוין נישט טון קיין שלעכטס, because דו ביסט שוין א נייע תורה כולה, ביסט אן אנדערע מין מענטש, וועגן דעם שטייט דא אנוש. וואס הייסט אנוש? פארוואס שטייט נישט אדם? פארוואס שטייט נישט איש, גבר? ס'דא אנדערע מיני וועגן פון דעם, זאגן חזל, ווייל אפילו מ'האט נכשל געווען אין עבודה זרה כימי אנוש, ער זאגט דווקא די ווארט אנוש, אין די טעג פון אנוש איז געווען זייער אסאך עבודה זרה, אפילו מ'איז נכשל געווארן אזוי ווי אזוי ווי עבודה זרה אין די ימי פון דור אנוש, מחללו, מחללו איז צוויי ווערטער, מחל לו, מען איז אים מוחל, דער אייבערשטער איז מוחל, אפילו א מענטש האט דורכגעטון אלע עבירות, ער פילט אזוי אריינגעזינקען, אבער הייב אן צו האלטן שבת שטארק, כאטשיג ס'איז שווער, נעם שבת זיך אונטער, נעם זיך אונטער צו האלטן שבת, און טו עס fully, און פלוצלינג, נישט נאר אז דו וועסט פילן ווי דו האסט גענומען גאנצע תורה אויף זיך, נאר דער אייבערשטער וועט דיך פארצייען אויך, מחל לו, מחלל לו, ושומר ידו, און דער אייבערשטער וועט דיך אפהיטן אז דיינע הענט וועלן שוין נישט טון מעשות כל רע, וועט נישט טון קיין שלעכטס. און מה דאך אז דער אייבערשטער קען מכפר זיין פון אזא שווערע זאך ווי עבודה זרה, כל שכן אלע אנדערע זאכן וואס מ'האט געטון וואס מ'איז נכשל געווארן, קען דער אייבערשטער מכפר זיין. איז במילא אשרי אנוש יעשה זאת ובן אדם יחזיק בה שומר שבת מחללו ושומר ידו מעשות כל רע. יעצט אז דו ווייסט און דו פארשטייסט שוין וואס דאס מיינט, אז טאמער מען היט שבת, פארצייט דיך דער באשעפער פון אלע זינד, און דורך דעם וואס מען היט שבת פון אים פארשוועכן, דורך דעם היט ער אים אפ פון טון אלע שלעכטס, ממילא אישתמר, דורך דעם פארשטיי איך שוין אז דער מאן דנטר שבת כמאן דנטר אורייתא כולא, אז דער וואס היט אפ שבת איז אזוי ווי ער היט אפ די גאנצע תורה, ברוך השם לעולם אמן ואמן. יעצט אז מען לערנט דאס פארשטייען מיר א גאנץ אנדערע level וואס גייט דא פאר. דער אייבערשטער געבט אונז די מתנה פון שבת נישט אלס א pressure און אלס א stress ני ווען די זמן, ער זאגט דאך איך געב דיך א וועג וויאזוי צו קענען connect ן צו מיך מיט אלע, די גאנצע תורה, ברענג אריין די קדושה אין דיך, allow it, allow that energy, allow that holiness צו flow ען צווישן דיינע veins, be it, be part of it. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות שבת פרק ז'. פוסק אדם עם הגוי על המלאכה, א מענטש מעג באשטעלן ערב שבת א ארבעט ביי א גוי, ס'זאל מאכן די ארבעט, ער זאגט נישט פאר ווען און פאר ווי פארוואס, ער זאגט מיך hire דיך, דו זאלסט טון דיין עבודה וואס דו דארפסט טון, איך צאל דיך, אזוי ווי א גויטע, א מענטש נעמט א גויטע, ער זאגט נישט פאר די גויטע טו דאס טו יענץ טו דאס, די גויטע ווייסט שוין וואס צו טון, ער זאגט קום אויך אויף דאנערשטאג פרייטאג שבת אויך, איך דארף דיך האבן פאר סערוויסן, דאס מיינט צו זאגן איך האב דיך נישט געדינגען plain פאר שבת טו די מיט עבירה פאר מיך. די מלאכה פאר מיך. טו דיין ארבעט, דו האסט ארבעט צו טון, מעג מען דאס טון. וקוצץ דמים, ער באשטימט אפ פון דעם א פרייז, וויפיל גייט ער באצאלן פאר די ארבעט, והגוי עושה לעצמו, דער גוי מאכט שוין פאר זיך אליינס, ואף כשהוא עושה בשבת מותר, אפילו דער גוי מאכט די ארבעט שבת, דעסטוועגן מעג מען, ווייל די איד האט זיך נישט אויסגענומען מיט אים ווען ער זאל מאכן די ארבעט, הייסט עס נישט אז ער מאכט עס פאר די איד, נאר ער ארבעט פאר זיין אייגענע פארדינסט, ער ווייסט, איך דארף האבן א income, איך גיי קומען שבת מאכט ער. כן, השוכר את הנכרי לימים הרבה. א מענטש טוט געדינגען פאר א long term, טו די עבודה דא און דאס טון, באצאל דיר לויט די ארבעט, מותר מעג מען אף על פי שעושה בשבת כאטשיג ער ארבעט אין שבת, כיצד? כגון, ששכר הגוי לשנה, ער געדינגען דעם דעם נכרי פאר א יאר, או לשתיים, שיכתוב לו או שיארג לו, ער זאל אים שרייבן עפעס א certain זאך, אדער ער זאל אים וועבן א certain זאך, א שניידער, whatever, דארף ער נישט מקפיד זיין הלא שבת ארבעט נישט, ארבעט ווען דו ווילסט. הרי זה כותב ואורג בשבת ער מעג עס שרייבן אדער וועבן אין שבת, און מותר און ער מעג עס נוצן און געניסן פון די ארבעט כאילו קצץ עמו, אזוי ווי ער האט באשטימט פון דעם שיכתוב לו ספר, ער זאל שרייבן פון אים א book, או שיארג לו בגד זאל אים וועבן א קלייד, שיעשה עס מאכן בכל עת שירצה any time וואס ער וויל. והוא שלא יחשב עמו יום יום, ער זאל נישט באצאלן per day, ווייל אויב באצאלט ער per day קען ער נישט באצאלן פאר שבת, ווייל דעמאלטס קוקט עס אויס ווי שבת גייט במה דברים אמורים ווען איז געזאגט געווארן בצנעה אויב טוט עס באהאלטענערהייט ס'איז נישט קיין public זאך שאין מכירים הכל שזו המלאכה נעשית בשבת של ישראל היא קיינער ווייסט נישט די ארבעט ס'טוט איז געטון געווארן פאר א איד אפילו ער ארבעט אין א שבת און גוי ווייסט נישט אז ס'טוט געווארן פאר א איד אבל אם היתה ידיעה גלויה ומפורסמת אויב איז עס public info אסור טאר מען זיך נישט לאזן פאר גוי ארבעטן שבת פאר די איד'ס וועגן שהרואה את הגוי עוסק ווייל מענטש וואס וועט זעהן די גוי ארבעט שבת פאר די איד אינו יודע שקצץ ווייסט נישט האט אפגעמאכט מיט דעם גוי אויף א יאר ואומר און זאגן שפלוני שכר הגוי לעשות לו מלאכה בשבת ער האט געדינגען א גוי מ'טאר נישט נו סאו מ'זאל וואטשן נישט וועגן וועגן מראית עין זאלסט נישט טון. זאגט רבי חיים חיים וויטאל אין שער הקדושה חלק ב' שער ד' מוסר אמרו רבותינו ז"ל דאס איז continuation ווייטער אז מ'איז אין sadness און depression רוהט נישט די שכינה דארטן אין שכינה ואין נבואה נישט קיין שכינה נישט קיין נבואה אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט נעכטן מיט יעקב אבינו שורה רוהט לא מתוך עצבות און אזוי ווייטער וואס ער רעכנט אויס דארט וכן מצינו באלישע בבני אביהם דכתיב וואס שטייט אז זיי זענען געווען sad האבן זיי נישט געהאט קיין רוח הקודש וואס האבן זיי געטון? והיו כנגנם מנגן, אזוי ווי זיי האבן געברענגט musicians האבן אנגעהויבן צו שפילן דארטן, איז די נבואה צוריק געקומען. וכתיב וואס שטייט, ולפניהם תוף וחליל, פאר זיי איז געווען תוף א פויקער, וחליל און א, וויאזוי הייסט עס? דו שפילסט חליל? דו ביסט א פויקער? יא, poker face מאכט ער דא, ער איז א פויקער א drummer דא, וחליל א פייפערל, און א פידל, וכינור און א פידל, והמה מתנבאים, און פלוצלינג האבן זיי געקענט נבואה זאגן, ווייל מען דארף האבן שמחה פאר דעם, מען קען נישט מיט קיין עצבות, אפילו בכל עבודה מצוה תפילה, אפילו ביי יעדע עבודה פון מצוה, אזוי אויך, ביי יעדע מצוה און ביי דאווענען, צריך שיהיה, דארף עס צו זיין בתכלית השמחה, מיט די גרעסטע מאס שמחה, כמו שמצינו ביי אביי, דהוה בדח טובא, געווען אזוי שטארק פרייליך, ווארום ער האט געזאגט, פארוואס בין איך אזוי פרייליך? ווייל די מצוה וואס איך האב יעצט געטון, תפילה קא מנחנא, איך לייג יעצט תפילין, wow! די excitement וואס איך האב געהאט, וכן רב ברונא, רב ברונא איז געווען אזוי א ריזיגע גרויסע מענטש, און איז געווען פרייליך מיט מצוות, משום דסמך גאולה לתפילה, ווייל ער האט מסומך געווען גאולה צו תפילה, לא פסק חיכא מן פומיה כל היומא, האט ער נישט האט ער נישט אוועק פארלוירן די שמייכל די גאנצע טאג, רב ברוינער וואס אזוי happy? וואס מיינט גאולה תפילה, wow, דאס מיינט צו זאגן קענען ארייננעמען וואס ער האט געטון און be happy the whole day מיט דעם, אז דו ביסט happy מיט דעם די גאנצע צייט פאר דעם אליינס קענסטו טאנצן א גאנצן טאג, דו קענסט טאנצן א מיליאן יאר ווייל ביסט א happy מענטש. אבער איך בין happy, פארוואס בין איך happy? ווייל דו ביסט א איד, ווייל דו ביסט געטון א מצוה ליעצט דא, ווייל דו האסט געקענט זוכה זיין צו לערנען אביסל תורה, ווייל דו האסט יעצט געענדיגט חק, האסט געענדיגט יעצט 56 minutes, ס'גייט זיין 58 minutes אפשר ביים סוף, וואס דו האסט געלערנט תורה, נביאים, כתובים, משניות, גמרא, הלכה, זוהר, און מוסר, wow! האסט מיליאן reasons צו זיין happy, park דיין קאר, קום ארויס, און נעם מיך טאנצן יעצט, הוי! ליי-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 ליי, גאנץ יאר פרייליך, גאנץ יאר פרייליך, גאנץ יאר פרייליך, פרייליך די mobile זענען פארן און זאגן אוועקגעפארן פון די בלאק, מען הערט עס שוין אין א אנדערע pitch אינגאנצן. ממילא זאגט אונז די הייליגע חידא, די חידא ענדיגט צו דעם דעם מסר, זאגט ער אזוי, לכן, וועגן דעם, יעורר האדם, א מענטש זאל זיך מעורר זיין, ער זאל זיך דערוועקן, שמחה בלבו, א אמת'ע פרייליכקייט אין זיין הארץ, כי זכה, ווייל ער איז דאך זוכה, ער וואלט קענען זיין ס'דא billions אוו מענטשן אויף די וועלט, און ער האט זוכה געווען להיות מעבדי השם, ער האט זוכה געווען צו זיין פון די עבדים פון אייבערשטן, וזכה און ער האט זוכה געווען לתורת אמת, צו לערנען תורת אמת, ער האט יעצט געענדיגט לערנען תורת אמת, און מה יש שמחה מעולם יותר מזה, וואס איז דא דען פארהאן א גרעסערע, קיין גרעסערע שמחה איז גארניט פארהאנדען, להכיר אחד מריבוי. און מען זאל אנערקענען איינע פון די צען מאל טויזנט מריבי רבבות חסדיו יתברך, פון די צענדליגע טויזנט חסדים וואס די אייבערשטער טוט מיט אים, איינמאל האט אנגעהויבן צו ציילן ווי די gratitude, וואסערע זאכן ער דארף דאנקען די אייבערשטער, איך בין אויפגעשטאנען היינט, איך בין געזונט, איך בין ברוך השם, איך האב צו פרישטאג, איך האב צו עסן, איך האב צו טרינקען, איך האב מיט איינעם צו רעדן, איך האב א ברודער, איך האב א שוועסטער, איך האב א טאטע, איך האב א מאמע, איך האב ברוך השם אזויפיל, און איך האב, און אז איך האב נישט דאס, האב איך אנדערע זאכן, די אייבערשטער גיבט אזויפיל, און אז דו האסט און דו געסט עס weight, און דו אנערקענסט עס, און you do gratitude, און דו הייבסט אן צו ציילן די אלע gratitude, יא, קענסט זיך נישט אזוי, און נאכדעם שפלעין שבראו לכבודו, די אייבערשטער האט באשאפן פאר זיין כבוד וועגן, וגבר עליו חסדו תדיר, און די אייבערשטער שטארקט שטענדיג זיין חסד אויף אים, ובצל כנפיו יחסה, און וואו איז ער? אין די שויס פונעם אייבערשטער, אין די shadow, אין די שאטן פונעם רבונו של עולם, די אייבערשטער היט אים אפ כביכול מיט זיינע פליגלען, ובצל כנפיו יחסה, ממילא דאנקען מיר אונזער אייבערשטער מיט די גרעסטע ברכה, ברוך השם לעולם אמן ואמן.